ate zo khe angam ma ma em awan chu arait khe adong chang thei khop mai red zo khian agat khe akawa kha kha blue ko na hian a shefo lakloa anga ya nek char char ta ni kha kha red second man te hian an shil sha tangai hi a she laklo to tla ta blue zo khian red in ron chu ron neka blue khian lo side dau vezel body punch ron mangar side hook in ron chuaka blue zok blue zok khela mo avalai em a sportman le mai kut thik kal laklo hi om ve du ru to ka single punch in an in blue zo kharon ne kwa red zo khe asan na aban sei na ki mang tang kai lo blue zo ki ate zo ka tharumanga zok buka na chi kan soi tong khanin red zo khe anin side in lo khel tang ta se single punch right left ang velin mo side ang khan blue ki so a khel dan tur dik takin aron khe asan so ate zo ka ai tek masa zok zela to pukan kha fu le ta awan chu a right na khen a fu du chin khop mai kom to lawang korpat ai du de khalang mo hai dum le chen ko de ke de kan ra ga to e ti ko ek kan ke mala ka pra la ka bloka ti po ka lo ni ka ga lo tuna bot ko den mek te hi semi-final sub junior ten ni
right kina fu thin a fu dul tu ka chon blue khan dong ven no lem an chang semi final an to tan na blue zoki azia khop mai side khan swak ta zel ta red zoki an ring kira dang bet thei big mi alo ai về thung tổ đi thôi sai na chu tluk an lo har thina ni e regular training an ni ba ka o central sarkar ina en kol ngat khachumo